Et ass dee beschtméiglechen Accord, deen zu dësem Zäitpunkt dra war. Nodeems mer elo wëssen, datt d'CSV sech als Indexkillerpartei ervirgedoen huet, déi si wierklech an dem heite Land dann wierklech wéi de leschten Dreck ginn déi behandelt. Deen Accord, dee getraff ginn ass mat der Fortis, wat elo an Zukunft BGL, BNP Paribas bedeit, heescht, dee gëtt och selbstverständlech an där Logik vun der adr begréisst. Et ass dee beschtméiglechen Accord, deen zu dësem Zäitpunkt dra war. Dat Ganzt ass, wéi gesot, natierlech net mat ouni schlechte Bäigeschmaach. Et huet natierlech déi negativ Auswierkungen, datt d'Staatsschold doduerch rapid an d'Lut geet. Beim Budget hu mir ganz kloer gesot, datt et kee Budget ass mat enger Visioun an d'Zukunft. Et ass emol kee Budget vun 2009, mee et ass e Budget vum siwente Juni d'nächst Joer, dem Dag vun de Wahlen. Mir begréissen och, datt d'Steiertabell méi un d'Inflatioun ugepasst gëtt. Dofir soe mir, datt een och doriwwer eraus muss elo den Index ulafe loossen, well dat och fir d'Leit wierklech e Mëttel ass, fir d'Kafkraaft hierzestellen. Ech mengen, nodeems mer elo wëssen, datt d'CSV sech als Indexkillerpartei ervirgedoen huet, gëtt ons Fonctioun als adr an deem Dossier ëmsou méi wichtig. E weidert wichtegt Thema fir eis ass, wéi gesot, d'Lëtzebuerger Sprooch. Si hunn also emol net de Courage, déi aner Parteien, fir an eisem Grondgesetz, an eiser Verfassung d'Lëtzebuerger Sprooch als d'Sprooch vun de Lëtzebuerger ze verankeren. Duerfir maache mir offiziell, offiziell en Appell un csv, eis ze hëllefen. Eleng, eleng packe mir als adr dee Match fir eis Sprooch net. Dat musse mer agestoen, eleng packe mer dee Match net. Mir brauchen do d'Hëllef. A mir maachen duerfir en dringenden Appell un csv, fir eis an där doter Fro ze hëllefen a mat eis gemeinsam eis Sprooch déi Unerkennung an déi Opwäertung zoukommen ze loossen, andeem datt mer se och an der Verfassung verankert kréien. A wenn déi Initiativen, déi Aktiounen, déi csv an deene leschte Woche fir d'Lëtzebuerger Sprooch ugekënnegt huet, der eescht gemengt sinn, da mengen ech, däerft et kee fir Problem fir si sinn, fir mat der adr zesummen och déi Initiativen op gesetzlechem a verfassungsrechtlecher Basis duerchzesetzen. Dann nach ofschléissend ee Wuert, wat fir eis wichteg ass, dat sinn d'Chèque-servicen, déi agefouert ginn. Déi Chèque-servicen, wou mir guer näischt dergéint hunn, déi mir begréissen, mee wou mer awer op e Prinzip, dee fir eis fundamental wichteg ass, dat ass, De Stat huet kee Recht, sech an eng Famill anzemëschen. D'Famill muss d'Recht hunn, de Choix hunn, selwer ze decidéieren, wéi se hir Kannererzéiung mécht. Et muss och sou sinn, datt déi Famill, déi decidéiert, datt ee vun de Partner, Mann oder Fra, meeschtens ass et d'Fra, déi doheem bleift, datt déi och vun deene Chèque-servicen do ka profitéieren. Well soss ass wierklech déi Fra, oder déi Famill, déi entscheet, datt een doheem bleift, fir d'Kannererzéiung doheem selwer ze maachen, déi si wierklech an dem heite Land dann wierklech wéi de leschten Dreck ginn déi behandelt. Déi fanne vum Staat dann awer absolut keng Unerkennung fir déi Erzéiungsaarbecht, déi se doheem maachen. An duerfir soe mer, de Staat huet kee Recht, well mat där doter Politik gëtt jo eng Politik gemeet, wou d'Famill quasi octroyéiert kritt, wa se gären eng Hëllef hätt, datt se dann d'Kand muss an ëffentlech Strukture ginn an net méi däerf oder soll selwer d'Kannererzéiung maachen. Dofir soe mir, déi Chèque-servicë mussen alle Famillen zegutt kommen an net nëmmen deenen, déi se a staatlech Strukture ginn, mee och déi Mamm, déi d'Kannererzéiung doheem mécht, muss eng Unerkennung vum Staat kréien.